Schwächen: dauerhafte Gehirnerschütterung, Schwäche gegen Plasma, Roboterphobie. Annehmbar, angesehen, annehmbar. Neutral. Fraktionseffekt. Die Fraktion steht dir neutral gegenüber. Ja, gut. Wir erst einmal wieder einmal Fertigkeitspunkte vergeben. Ja, mein Gott, dann geht halt einmal was schief, is mir aa wurscht. Dir sag ich's. Okay. Wir machen da mal drei. Dann machen wir da vier. Na, warte mal. Wir machen da mal fünf Punkte. Da machen wir zwei Punkte. Da machen wir mal zwei Punkte. Und da machen wir einen. Ne, super. Das einzig Cleo is jetzt annehmbar, das freut mich. Ehrlich, wirklich. Also, muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, wow, ich bin, ja. Ich bin, ja, mehr wie nur begeistert. Das müssen wir noch machen. Kritische Lösung. Na? Oder sollen wir das jetzt schnell machen? Weißt was? Wir reisen schnell zurück nochmal auf die Groundbreaker und werden das schnell machen. Karte. Da. Okay. It's not the best choice, it's Spacer's choice. Na bitte, jetzt wissen wir das auch. Hab ich schon mal erzählt. Bis zu einem Maximum von 50. Oberhalb von 50 musst du deine Punkte direkt auf Fertigkeiten. Okay. Get ready. Can we do that again? Wow. Meine zwei. Ah, da müssen wir runter. Können wir nicht schnell reisen? Karte. Ja. Mal schauen, sollte das Let's Play länger gehen wie geglaubt, werd ich die Ladezeiten ein bissel ausschneiden. Weil es wird ja dann schon mit der Zeit sehr viel. Ja, und beim nächsten Level Up werden wir mal die Punkte komplett auf Technik vergeben, damit wir nicht unbedingt immer Werkbank brauchen für den Schas zum Reparieren. Hail, Captain. Your return time is within 14% of the expected value. Sie ist so putzig. Schneller. Ja. We've arrived at the Groundbreaker. Danke dir, Ada, meine Kleine. We'll be here, Captain. Or will we? Haha. Just a little joke for you. Mei. Interstellar Championship, Rizzo's Rangers versus Spacers Chosen. Okay. Naja. 20th Annual Toast-Ball Series. Eugene Smithers Sportatarium. Okay. So, Ada, jetzt kommst mit, Parvati, jetzt hab ich was für die. So, aber wie gesagt, der eine Typ da mit dem Hut tut mir leid. Hui! Njau. Njau. Wow. Was a time I wanted to be an engineer. I could spend all day in here and not have looked at half the best stuff. It's all pretty worn, though. What it takes to defend your corporate township from the dangers of alien wildlife and the unemployed. Okay. Ah, du bist das. Junlei Tennyson. I'm captain around here, but chief to my friends. Hope you don't mind the formal introduction. Groundbreaker doesn't see many visitors. Frieda, cooles Schiff hast du, Chief. No, it isn't. It's a mess. But it's my mess, so I'll take the compliment. Just so we understand each other, I'm the final word on the ship. The Mardets, the crew, the engineers, they're family. I hope there won't be any problems while you're visiting. Ich tue alles, was in meiner Macht steht, um den Frieden nicht zu gefährden. Ich werde versuchen, keine Stelle. Salutieren natürlich nicht, Chief. Ich tue alles, um den Frieden nicht zu gefährden. Good. Don't go making trouble, and chances are you won't find any. That's how I like it here. So what brings you to Groundbreaker? I'm curious, even though 9 times out of 10 the answer's just passing through. Ja, da ich mein Schiff wieder habe, kann ich es offen sagen. Ich will nach Monarch. Interesting. The powers that be paint an ugly picture of Monarch. Critters and such. Maybe someone in the Promenade can get you the right weapon for the job. We see a lot of the same faces coming and going. Most of them board spies and corporate brats. Makes it hard to trust outsiders. You seem different, so welcome aboard. Felix Millstone. Nice to see you out of docking bay. Keeping your nose clean? Yes, ma'am. Been at least a couple weeks since my last nose-related incident. Uh-huh. I'm glad to see you in a captain's custody. Just try not to steal any critical parts from my ship. Da steckt doch eine Geschichte dahinter. Du kannst dich darauf verlassen, dass ich ihm auf die Finger haue, wenn er unartig ist. Keine Chance, Felix. Akzeptiere deine Splains, okay. Du kannst dich darauf verlassen, dass ich ihm auf die Finger haue, wenn er unartig ist. Don't know what you're talking about. I'm always honest around Miss Tennyson. I'd tell you to stay out of trouble, but I know you'll find it anyway. Whatever you do, just make sure I don't find out. Parvati, du wolltest doch mit Junlei reden. Das ist deine Gelegenheit. What? I didn't think you just... Parvati, is it? That's a lovely name. What can I do for you? I was just thinking, I haven't got much experience working with actual, real spaceships, Miss Junlei. Chief Junlei. Junlei is fine. Du musst doch nicht so formell sein, Parvati. Okay. Since you run a whole space station, I was wondering if, well, maybe you could teach me some things. I could message you later, maybe? I'd be happy to make the time, Parvati. You can ask me anything. Du darfst dir ruhig frei nehmen, wenn ihr eure Aufzeichnungen persönlich vergleichen wollt, Parvati. Wir werden ein bissel, ja. Wow, great. I'll do that then. Messages. Later. Oh, your name's pretty too. I should have said. Sorry. I like it. Honest. Sorry. Der Charakter is mir so richtig ans Herz gewachsen. Danke, Junlei. Flüstern. Couldn't have done it without your moral support, Captain. Now, if there's nothing else, there are other parts of the ship begging for my attention. Ist ein bisschen warm hier, nicht? Was ist los? Groundbreaker's radiators need replacement parts. They're dumping superheated air into my ship. Warum hast du sie noch nicht repariert? Das hört sich so vorwurfsvoll an. Deine fähigen Mitarbeiter können das Problem doch sicher beheben. My engineers have managed to keep the heat to livable levels, but all the fixes are temporary. This wound is bound to fester. Only the board has access to new parts, and I won't let them swindle me into a corner. Alles geht immer, wurscht, was du da drinnen oder was du da fragst, wurscht, wo du bist, alles geht immer nur auf den Vorstand. Mich tät wirklich interessieren, da muss mehr dahinter stecken. Gibt es denn keinen Spielraum für Kompromisse? Der Vorstand will doch sicher nicht, dass die Groundbreaker verglüht. They want us to sweat, thinking that'll soften me up for a bad faith deal. If you'll excuse me, they can go fuck themselves. The board isn't helping, and my resources are spread thin. If I don't get those radiators back online, Groundbreaker, everyone on board, will be cooked alive. Wie kann ich irgendwie helfen? We'd be grateful for your assistance. According to my grandmother's old schematics, the parts we need should be in the back bays. Verstanden, ich kümmere mich drum. Die hinteren Buchten, soll ich wissen, wo das ist? Woher weißt du, dass die Teile noch dort sind? I keep diligent records of station repairs, requisitions, and available assets, just like my grandmother taught me. The station's radiators haven't changed since her time, and her records say the parts should be there. I trust them. Verstanden, ich kümmere mich drum. Aber die Sache hat einen Haken, richtig? The back bays are on a lower deck, long abandoned and a haven for miscreants now. Ich beschaffe dir die Teile aus den hinteren Buchten. Good. Once you've obtained the parts, we can proceed to the next phase of repairs. Das is so a lieb gschriebener Charakter. Geil. Ja. Was machen wir als Nächstes? This is Halcyon News. We interrupt your regularly scheduled Nein. Wir haben zwei Aufträge da. Warte mal kurz. Jetzt wollen wir mal speichern. Tagebuch. Und zwar Nachdem du sie miteinander bekannt gemacht hast, sind Parvati und Junlei gleich miteinander warm geworden. Sprich mit ihnen, um zu sehen, wie die Dinge zwischen den beiden vorankommen. Machen wir doch glatt. Hui! Have either of the assault cruisers ever Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ja. Viele der Ladezeiten will ich ausschneiden. Weil es I believe I hear Felix and Parvati discussing the latest Aetherwave serial. Parvati. Ah, das is der Antrieb wahrscheinlich fürs Schiff. Was is da? Ach so, die Kamera für die Ada, okay. Wow. Was is da? Oh, ein Klo. Na bitte, da passt ja der Reim aa dazu. Oh, Watching the Aetherwaves last night? You know that slick-looking spacer from All My Colonists? They got her playing the Queen of the Marauders. Do you think maybe I could borrow that sometime? Oh. Hey, Captain. Can I get your temperature on something real quick? Ja, natürlich, mein Schatzerl. Explodiert das Schiff gleich, oder was? Oder was ist los? Einen Augenblick, ich war, klar. So, Junlei and I have been talking some. Through messages. I got 'em here on my datapad, and, well, she sent me a poem. One she wrote her own self, I'm pretty sure. I don't know if I should read into it, because poems are all symbolic and such, right? It's not so good. But real sweet. Sie ist so putzig. Du würdest also sagen, es kommt vom Herzen. Wie schlecht ist das denn? Kommt zum Punkt. Ich bin so schlecht in solche Sachen. Kommt zum Punkt. It's about this engine that's been shaking itself apart. Then this lady mechanic comes by and lays one hand on it. And the trouble goes away. It sings. I don't want to get too hopeful, but I'm wondering if maybe she's the engine and I'm the lady? It's a real romantic poem. Made my chest hurt, kinda. Klingt, als würde sie dich mögen. I don't know where it's leading yet, or if I'm misinterpreting. I'm not much interested in physical stuff. Never have been. Leastways, not like other folks seem to be. It's not that I can't, I just don't care for it. It's been a problem in the past. The folk who wanted to be with me back in the Vale, they didn't. They said I was cold. Aber geh. Du bist so ziemlich die wärmste Person, die ich kenne. Zur Hölle mit denen. Vielleicht warst du bloß nervös. Jeder Mensch ist anders, mach dir keine Gedanken drum. Sowas kann schon ziemlich Spaß machen, aber es ist nicht alles. Die Leute sagen dasselbe über mich. In der Vergangenheit ist das ein Problem gewesen mit Leuten, die sich im Vale für mich interessiert haben. Sie haben gesagt, ich sei kühl. Ich geh mal auf das ein. Thanks, Captain. That makes me feel a touch better. I actually had another message from Junlei. I just couldn't work up the courage to open it. But I'm gonna change that. Right now. Okay, here we go. Let's see here. Talking about old friends, got to thinking. Isabel. Who's Isabel? Wow, das ist ja schnell eskaliert. Du siehst ein wenig mitgenommen aus. They were close, Captain. Like, more than friends close. Wahrnehmung. Sie standen sich nahe, jetzt also nicht mehr? I don't know. Junlei talked about them like it was past, but how far in the past? 10 years? Last week? Captain, I'm feeling all mixed up right now. Could we maybe head to the Groundbreaker? Get some drinks at that bar there? Lost Hope? Was? Captain, ich stehe total neben mir. Könnten wir vielleicht uns Könnten wir uns vielleicht zur Groundbreaker aufmachen und uns auf ein paar Drinks in diese Bar setzen, die Lost Hope? Eine ausgezeichnete Idee. Alkohol löst alle Probleme. Wenn du das wirklich möchtest, gebe ich dir das nächste Mal, wenn wir auf der Groundbreaker sind, ein paar Drinks aus. Bist du sicher, dass dein Magen das mitmacht? Ich glaube nicht, dass dieses Problem durch Alkohol lösen lässt. Wäre es nicht einfacher, mit dir über diese Isabel zu sprechen? Ja. Maybe for you. I start thinking about all the things she could say and my guts start crawling up my throat. I'm full serious. Next time we're on the Groundbreaker, I aim to get a drink. If I got to, I'll do it on my lonesome. But I'd feel better if someone I trusted was there. Es ist so ein gut geschriebener Charakter. Entschuldigung, dass ich mich wiederhol. Was tut sie denn jetzt? Die Gute, mach jetzt aber keinen Blödsinn, Madame. Was, muss ich die leider hauen? Oh Gott, sie geht wirklich an die Bar, oder? Sicher. Warte mal kurz. Felix keeps asking me to watch some adventure serial with him. It's not my thing, but he's real sweet about it. Ach so. Okay, ich glaube, es ist. Ne, wurscht. Ach so. Jetzt steht sie wieder da. Na, das ist, zeitenweise sind NPCs ja wirklich, naja. Gut, wir haben aber andere Aufgaben jetzt noch. Was ist mit denen? Das ist Rede mit Jessie. Ah, das ist die eine Waben da. Es ist nicht gelungen, da muss ich aber auch auf Terra 2, oder? Ellie denkt, mit Jessie stimme etwas nicht. Bekannte ist schon verdächtig lange Zeit auf der Krankenstation der Groundbreaker. Schauen wir uns auch noch an. Was wollt ihr jetzt eigentlich machen? Ja, das ist mir jetzt wurscht, die eine Mission. Das wird sicher noch mehr schief gehen. Weißt was? Scheiß drauf, wir machen das schnell fertig. Parvati will in der Bar auf der Groundbreaker etwas trinken gehen und ihre Probleme mit Yun Lai besprechen. Weißt was, Mädel? Komm mit. Gehen wir's an, hilft ja nix. Vorerst brauchen wir nur sie. Sie, ne.